Ковид-19 рцәа иалоуп ҳәа агәҩара змоу ауааԥсыра уи асимптомқәа рхы иадырбалозар, уахи-ҽни аус зуа аҭел ахь иаслар ауп. Анаҩс апациентцәа ахьынхо аҭыԥ ала ахәышәтәырҭа аҭыԥантәи аҳақьымцәа рыҽрымардар ауп. Иазгәаҭатәуп уи знапы иану аҳақьымцәа ҳазҭагылоу аамҭазы аусутә рацәаны ишрымоу. Убас Аҟәатәи актәи ақалақьтә поликлиника аҟәшаҿы акоронавирустә ҿкы змоу апациентцәа ирхылаԥшуеит хҩык аҳақьымцәа. Урҭ дыруаӡәкуп Оксана Лакербаиа. Лара лажәақәа рыла, ачымазара ҿкы зыҟны ишьақәыргылоу, насгьы уи рцәа иалоу иаламу аилкааразы атестқәа аазҭахьоу, аха аҭакқәа змауц рхыԥхьаӡара иааидкыланы 500-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Иаҳхысыз амш ала 30-ҩык сыдыскылеит, ара мацара акәӡам аус ахьызуа, МРТ-центр ҳәагьы ыҟоуп, уагьы еицҵаны, даараӡа ауаа рацәоуп, ус баша ишәогьы дыҟоуп, акгьы змыхьуа, акы зыхьуагьы зынӡа еиҿкааны изеилымкаауа ишыҟаҵатәу ахәышәтәра. Агәыр зхала иззыҟамҵо дыҟоуп, егьыс амедсестра инеиуа ус аӡәгьы дҳамаӡам инаҳашьҭуа, убри азыҳәангьы ҳаиҵаханы ҳаҟоуп даараӡа. Телефонла ҳаицәажәоит. Дара рыхәшәқәа иржәқәо, инҵәақәо, нас иацырҵо, иацрымҵо, иааныжьтәу, арентген аныҟаҵатәу, атест аныҟаҵатәу, убри зегьы еибаҳҳәоит. Аҳақьым есыҽны аус луеит аԥсшьара мшқәагьы уахь иналаҵаны, апациентцәа ахәышәтәырҭаҿ еиԥш ҭеллагьы лыҽрымалдоит, шьаҿа-шьаҿалатәи рыхәышәтәра дацклаԥшуеит. Абраҟа иазгәаҳамҭарц залшом, аҳақьым маҷк лаамҭа анлымаҳх, ҳҭыхрақәа ахьынӡацоз, зыбжьы иаглырхыз аҭел еихсыӷьрак шамамыз. Асааҭ 6 инаркны ашьыжь иалаго ателефон асра, асааҭ 12 рзы аҩны саннеиуа, аусура ашьҭахь снатәоит, сыблокнот ашьҭысхуеит, избанзар есыҽны иацлоит ачымазцәа. Убырҭ рыхьӡи рыжәлеи, убырҭ радреси иахьынхо, убырҭ ртелефонқәа, убри зегьы анҵаны, рысхемақәа изласхәышәтәуа, нас коррекциа ҟаҳҵоит, иасуеит, иааныжьтәу, иагырхатәу, иацҵатәу, абри ҳаҿуп, зегьы срыхьӡаӡом. Нас ианызбалак, ибжьасыжьыз ателефон дара сырзасуеит. Иазгәаҭатәуп аҳақьым ҭыԥла илыҵанакуа ачымазцәа рнаҩсгьы илыдҵаало зегьы рыхәышәтәра мап шацәылымкуа, аха агәынамӡара аалырԥшит аҩны зҽызхәышәтәуа ачымазцәа, аҳақьымцәа рабжьгарақәа ирықәымныҟәо рганахьала. Иахьа аӡәы дысзасит, сгәылацәа абри ҟашәымҵан ҳәа сарҳәан, абыржәгьы ашоура сымоуп ҳәа салҳәеит, иҟалымҵар ауӡомызт, аамҭа лцәыӡит, хәымш агәыр ҟалымҵаӡакәа убыс дтәан, лгәыла илалҳәеит иҟабымҵан ҳәа. Аха иахьа дысзасын, ишаҭахыз ласҳәан, далагеит агәыр аҟаҵара. Аҟәа араион аполиклиникаҿ акәзар, уаҟа ковид-19 зыхьны аҩны ахәышәтәра иахысуа ахылаԥшра рырҭоит ҩыџьа аҳақьымцәа. Урҭ дыруаӡәкуп Асида Агрԥҳа. Лара есыҽны ҭелла апациентцәа лыҽрымалдоит. Шәышԥаҟоу иахьа? Иҭабуп шәа шәахьзаасыз, иахьа ҳгәабзиара хар амаӡам, шәымчала, ушьҭа 12 мшык ҳачмазаҩижьҭеи. Ҳшоурақәа нас ус хәыҷык еишьҭыҵуеит, аха егьирахь хар ҳамаӡам, иахьа ҳгәабзиарақәа иахьа еиӷьуп. Шәани шәареи иацы ишәзыӡырҩыз ахәшәқәа жәоума? Аиеи, шьыжьла ахәылбыҽхала иаҭаху зегьы ишынагӡатәу, ишҳашәҳәаз еиԥш, убыс анагӡара ҳаҿуп. Аҳақьым лажәақәа рыла, ҳазҭагылоу аамҭазы хылаԥшра зылҭо апациентцәа 150-ҩык инарзынаԥшуеит, урҭ зегьы амедицинатә картақәа рзаартуп. Ачымазаҩцәа ҳраион аҿы иҟоу исзасуеит ателефон ала, ҳаицәажәоит, рчымазара сзеиҭарҳәоит, ирыхьқәа сзеиҭарҳәоит, шаҟа мшы ичмазаҩха сзеиҭарҳәоит. Нас убри зегьы еилкааны ирзыҳаҩуеит ахәшәқәа, ма ираҳҳәоит ижәтәу. Ичмазаҩны аҩны иалоу, нас ҳарҭ Аԥсны ҳанхоит, аҩызцәа рымоуп, аҭынхацәа рымоуп, ирзеиҭасҳәоит, ана шәдәылҵыр ҟалаӡом, адәқьан ахь шәнеир ҟалаӡом. Апациентцәа рымаҵ аура, урҭ ирызцәырҵуа азҵаарақәа зегьы ирыхьӡаны рҭак аҟаҵара, ахәышәтәра уҳәа убас ирацәоуп рнапы иану аҭыԥантәи аҳақьымцәа. Дара ҳтәыла ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵоит асанитартә нормақәа ирықәныҟәаларц, иахьынӡауа рхы ирыкәша-мыкәша иҟои ргәабзиара иазхәыцларц. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.